IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Pero bad news ngayon kasi adamanan iti may isang abiyag. Iti isang gapo iti may pagarop nga panagpakamatay. Iti lang nga kalman, agalas 10 iti bigat, pasado alas 10, nakawat ki report iti PNP nga da iti nakita nga nagbekkel iti third floor ti Pagpingan ti barangay 54-A lagi sail iti Siyudad Tilawag. Ti biktima ket agtawan ti 48 may isang manalon kinagindag iti nakamat nga barangay. Nakita dito iti may isang residente nga agtawan ti 68 years old. Nga sumaten iti nangipakaamon na iti otoridad nga biktima ket nakita na nga nakabitin usar iti nylon rope nga kabit iti rope wano bimtras iti roofing iti third floor ti nadakamatata nga pagatayngan. Iti pa nagresponde iti paramedics ti DPS namuan ngawan ti ang spy dati biktima iti ta ibabata no pa iti kasta in coordinarta iti biyang ti City Office iti Lawag City para palang iti paniwa iti post-mortem examination. Iti agdama sigon ti pulisya awan pa iti mistabisarda nga motibo iti may panagpakamatay iti nakamat nalon iti barangay lagi sail iti Siyudad Tilawag. Iti rato nga lawas sa dato iti mikadwa nga biktima iti panagpakamatay Idol Bernard kasi gapo na nga maladingitan ti PNP gabutan na umatngatot kaso ti HIV ti Ilocos Norte kastumet umatngatot ti datos iti nagpapakamatay iti bukod tayo nga probinsya paulit-ulit ti magbaga ti PNP nga adalagi ti pagkamangan no adalagi ti sang maderan nga problema personal iti panagbiag tapumliklikan ti kastoy nga panagpakamatay kadwan nga bin Idol Bernard ti motibo ti pagpapakamatay gapo ti illness saksakit kuno saan personal nga problema iti pamilya. Apay, ada ti nagpakamatay, Idol Dennis, ada pa kayo naigan na ti HIV? Awang makit di Idol Bernard, nasa bisar iti PNP ti motibo, iti panagpakamatay. In kwak lang di HIV, gabot right, matnatot kaso ti HIV. Wala baka mamislead ti panagdingig, di kiti panagpakaawat, di kiti tattao, baka ti di nakatayan na kit HIV, gabot ada HIV na, iso nga nagpakamatay. Iso nga saludsudek. Awan pa iti hampay nga magkagminar iti PNP no anya iti motibo ti panagpakamatay na di lang matmatot cases kaso iti panagpakamatay iti probinsya ti Ilocos Norte kaadwan na dagiti farmers ada iti uling problema at pamilya senior citizen kenda dumapay Idol Bernard isa nga maladingitan iti PNP nga may babati kastong damdamag iba palagit dalaing kada iti masiknan nga dala iti pagkabangan agtawag iti PNP wano siya iti programa iti gobyerno para palang iti panakasulbar ti may nga banag aging nga nagsildag ti may nga tao at da solusyon na ginunatayin awanen solusyon na by Idol Bernard. So nga kung iti PNP dito kumatikan ti importansya gabot iti cases iti panapakamatay iti probinsya talaga makita di jay stock na Idol Bernard ngumat nga to jay kuana hindi jay insights na so daga po na nga maladingan ti PNP amin pakamo nga daman ang kaso iti panapakamatay iti Siyudad ti Lawag. Dati pa lang iti kakaisunod tanga damag na nipadanon manipoda mismo Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alitio, Tatak, Aramen.